Oke, dengan saya di sini saya akan review yaitu alat hair dryer yang bermerek Wigo. Saya beli di Lazada ini. Harganya lagi diskon sih. Nggak nyampe 100.000. Coba dicek aja di Lazada. Oke, kita buka. Oke, sudah kebuka. Dan ini adalah hair dryer Wigo. Berwarna hitam. Oke, kita taruh dulu. Nah, kita lihat isinya apa saja di dalamnya. Warna hitam ya. Tampilannya ya seperti ini spesifikasinya. 650 watt daya listriknya. Oke, ini adalah dalamnya. Hair dryernya berbentuk seperti ini. Sangat bagus desainnya, sangat cocok lah untuk para pria atau wanita yang menggunakannya. Di sini ada tombolnya, tombol pendingin dan tombol on off-nya. Berbahan besi. Dan di dalamnya lagi masih ada ini corongnya untuk ditaruh di ujungnya dan buku petunjuk. Oke, sekian, terima kasih.